Désa Adat Pecatu ngamargiang upacara pecaruan tawur nawa gempang, sasab merana kelebon amuk miwah buta selurik balik sumpah, nemoning rahina Sugihan Bali sepisanan rahinan Kajeng Kliwon Udan Dibi. Upacara kamargiang antuk pembersihan niskala risampun ngeniang tulang manusa ring wewidangan bekas galian C sané magenah ring Banjar Dinas Giri Sari, Désa Pecatu, Kuta Selatan sané lintang. Bendésa Pecatu I Madé Sumerta maosang upacara pecaruan tawur nawa gempang sasab merana kelebon amuk miwah buta selurik balik sumpah kamargiang ring Catuspata utawi Perempatan Agung Désa Adat Pecatu. Tetujon upacara puniki pinaka pabersihan ring buana alit miwah buana agung. Santukan sadurungnyané krama Pecatu ngeniang kawéntenan tengkorak manusa. Tiosan ring punika manut Madé Sumerta, sepisanan pinaka anggota DPRD Badung, kawéntenan akéh sengkala sané wénten ring margi agung miwah ring pasisi sampun nibénin dasan diri. Rumasuk ring sengkala bus sané runtuh ka jurang ring wewidangan Suluban, sané ngwetuang akéh korban saking para wisatawan. Punika nabdabin prajuru Désa Adat Pecatu sampun jumpuh antuk ngamargiang upacara pecaruan ring Catuspata miwah genah kawéntenan tulang inucap. Saha taler pamargin pecaruan kamargiang ring suang-suang penjuru mata angin, rumasuk ring Pura Uluwatu. Sadurungnyané ring genah wisata sisi Pura Uluwatu, taler wénten sengkala inggih punika ngwetuang korban ring wewidangan jurang. Karena kejadian ini tidak itu saja, baik kejadian itu di jalan raya ataupun tempat-tempat lain ataupun di pantai dan sebagainya, itu cukup lebih dari lima ya, lebih dari lima atau puluhan jumlahnya, terutama yang kecelakaan-kecelakaan, termasuk bus yang jatuh dulu yang mengakibatkan, apa, wisatawan ya yang meninggal, yaitu di Jalan Suluban. Itu kalau tidak salah berapa orang tuh meninggal. Itu ada di bidang kita di Désa Adat Pecatu, termasuk yang lain. Yang paling anyar saya katakan tadi, maka kita sepakat di prajuru Désa Adat untuk melaksanakan pecaruan. Upacara kapuput olih kalih sulinggih Siwa Buddha sané maunteng pabersihan ring Tri Hita Karana. Mawinan galah sané mangkin sampun nampekin rerahinan jagat Galungan miwah Kuningan, saha nyanggra pujawali ring prasanak Pura Uluwatu sané magenah ring Pura Selonding, Pura Dalem Pangleburan miwah Pura Uluwatu. Tetujon upacara mangda para atma korban prasida katrima ring acintya malarapan pamargin pelarungan ka pasisi. Maknanya kita pembersihan, ya, pembersihan terhadap, apa namanya, yaitu Tri Hita Karana, masuk satu di, karena ini kebetulan nyanggra rahina jagat, ya, untuk menyucikan daripada, apa, pekarang ini. Kedua juga agar roh-roh mereka yang mungkin meninggal akibat salah pati atau ulah pati kembali ke asal, di mana pun asal mereka, dengan dicihnakan, ya, dengan di apa, di prosesi kita akan larung ke laut. Manggala Prawartaka Karya Wayan Teja ngwewehin, malarapan antuk pamargin upacara puniki kaaptiang prasida pinaka pabersihan ring niskala. Sarana sané kawigunayang ring pamargin upacara pecaruan, luira masarana marupa kambing, ayam, miwah asu belang bungkem. Apa yang telah terjadi itu yang pada umumnya itu adalah salah pati, mereka yang meninggal di jalan, ada yang jatuh gitu. Mungkin itu yang perlu, darah-darah yang mereka keluarkan di saat jatuh dan di jalan-jalan itu, itu yang perlu menurut, ya, Jemana Karya itu perlu kita bersihkan. Nah, itulah pada hari ini kita krama Désa Adat Pecatu melaksanakan upacara tersebut sesuai dengan tuntunan yang beliau berikan kepada kita. Ring pamargin upacara pecaruan tawur nawa gempang, sasab merana kelebon amuk miwah buta selurik balik sumpah, taler kamargiang ring suang-suang penjuru miwah kasarengin samian krama désa adat. Taler rauh Prabekel Désa Pecatu Madé Karyana Yadnya miwah panglingsir Puri Jero Kuta I Gusti Ngurah Jaka Pratidnya utawi Turah Joko. Sufiatna, Bali TV.